Starsfólk. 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 Hósti. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Aðal. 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 Starf. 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 Samfélag. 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 Varla. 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 Starfa. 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 Jarða. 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 Kvarta. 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 Starfsfólk. Starfsfólk. Hósti. Hósti. Íttu á. Íttu á. Aðal. Aðal. Starf. Starf. Samfélag. Samfélag. Varla. Varla. Starfa. Starfa. Jarða. Jarða. Kvarta. Kvarta. Sturtu. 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 Brána. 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 Skjóta. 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 Fræ. Fræ. Fræ.
Frei. Öðlast. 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 Nauðsynlegt. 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 Tjá. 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 Grunnatriði. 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 Met. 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 Navi. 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 Sturtu. Sturtu. Brána. Brána. Skjóta. Skjóta. Fræ. Fræ. Öðlast. Öðlast. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Tjá. Tjá. Grunnatriði. Grunnatriði. Met. Met. Navi. Navi. Efni. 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 Rúm. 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 Landamærin. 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 Samtals. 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 Viðgerð. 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 Rökrétt. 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 Meðaltal. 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 Járnbrautum. Járnbrautum.
Járnbrautum. Járnbrautum. Ljóð. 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 Útsending. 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 Efni. Efni. Rúm. Rúm. Landamærin. Landamærin. Samtals. Samtals. Viðgerð. Viðgerð. Rökrétt. Rökrétt. Meðaltal. Meðaltal. Járnbrautum. Járnbrautum. Ljóð. Ljóð. Útsending. Útsending. Dæmi. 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 Hvar. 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 Viðvörun. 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 Tvöfalt. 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 Ákveða. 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 Tækni. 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 Blokk. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Skoða. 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 Hápunktur. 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 Dæmi. Dæmi. Hvar. Hvar. Viðvörun.
Viðvörun. Tvöfalt. Tvöfalt. Ákveða. Ákveða. Tækni. Tækni. Blokk. Blokk. Í gegnum. Í gegnum. Skoða. Skoða. Hápunktur. Hápunktur. Fjarlæga. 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 Tækifæri. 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 Vondur. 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 Dagbók. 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 Rautt. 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 Skemmtun. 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 Samþykkja. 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 Finnst. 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 Milljónir. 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 Jafnvel. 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 Fjarlæga. Fjarlæga. Tækifæri. Tækifæri. Vondur. Vondur. Dagbók. Dagbók. Rautt. Rautt. Skemmtun. Skemmtun. Samþykkja. Samþykkja. Finnst. Finnst. Milljónir. Milljónir. Jafnvel. Jafnvel.
Pakki. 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 Beint. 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 Brúðkaup. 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 Alveg. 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 Til. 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 Stoltur. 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 Menta. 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 Luti. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Vakna. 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 Pakki. Pakki. Beint. Beint. Brúðkaup. Brúðkaup. Alveg. Alveg. Til. Til. Stoltur. Stoltur. Menta. Menta. Hluti. Hluti. Þar til. Þar til. Vakna. Vakna. Rust. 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 Venta. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Her. Her. Her.
Her. Staðbundin. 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 Skína. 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 Sviði. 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 Jafnvægi. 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 Árið. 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 Þræll. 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 Rust. Rust. Venta. Venta. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Her. Her. Staðbundin. Staðbundin. Skína. Skína. Sviði. Sviði. Jafnvægi. Jafnvægi. Árið. Árið. Þræll. Þræll. Veita. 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 Heyrnarlaus. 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 Hlutfall. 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 Hita. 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 Vísvitandi. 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 Tilkynna. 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 Skordýr. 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 Hryllingi. Hryllingi.
Hryllingi. Hryllingi. Sjóða. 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 Falleg. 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 Veita. Veita. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Hlutfall. Hlutfall. Hita. Hita. Vísvitandi. Vísvitandi. Tilkynna. Tilkynna. Skordýr. Skordýr. Hryllingi. Hryllingi. Sjóða. Sjóða. Falleg. Falleg. Fyrirtæki. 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 Árás. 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 Verslun. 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 Skipa. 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 Verð. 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 Lyfta. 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 Tvisvar. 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 Æfa. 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 Fjórðungur. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki. Árás. Árás. Verslun.
Verslun. Skipa. Skipa. Verð. Verð. Lyfta. Lyfta. Tvisvar. Tvisvar. Æfa. Æfa. Fjórðungur. Fjórðungur. Áhersla. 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 Þykkt. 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 Eik. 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 Öðruvísi. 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 Stela. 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 Bardaga. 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 Kenna. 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 Fær. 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 Tilfinning. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Áhersla. Áhersla. Þykkt. Þykkt. Öðruvísi. Öðruvísi. Stela. Stela. Bardaga. Bardaga. Kenna. Kenna. Fær. Fær. Tilfinning. Tilfinning. Annað hvort. Annað hvort.
Netto. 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 Erfitt. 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 Frekar. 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 Frumuveður. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Listi. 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 Virðast. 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 Rétt. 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 Bilið. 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 Tilgangur. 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 Netto. Netto. Erfitt. Erfitt. Frekar. Frekar. Frumuveður. Frumuveður. Taka þátt. Taka þátt. Listi. Listi. Virðast. Virðast. Rétt. Rétt. Bilið. Bilið. Tilgangur. Tilgangur. Umræðu. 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 Uppbygging. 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 Móta. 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 Beia. Beia. Beia.
Beia. Festi. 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 Flæði. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Ferð. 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 Undir. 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 Meðal. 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 Umræðu. Umræðu. Uppbygging. Uppbygging. Móta. Móta. Beia. Beia. Festi. Festi. Flæði. Flæði. Átta sig á. Átta sig á. Ferð. Ferð. Undir. Undir. Meðal. Meðal. Strax. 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 Aftur. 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 Jarðaber. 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 Rómantísk. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Klárt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Herra. Herra.
Herra. Herra. Reyður. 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 Staður. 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 Strax. Strax. Aftur. Aftur. Jarðaber. Jarðaber. Rómantísk. Rómantísk. Í staðinn. Í staðinn. Klárt. Klárt. Nú þegar. Nú þegar. Herra. Herra. Reyður. Reyður. Staður. Staður. Mið. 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 Duglegir. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Úlingur. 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 Menning. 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 Ástæða. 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 Dögun. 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 Meiða. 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 Stykki. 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 Reglulega. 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 Mið. Mið. Duglegir. Duglegir. Búa til.
Búa til. Úlingur. Úlingur. Menning. Menning. Ástæða. Ástæða. Dögun. Dögun. Meiða. Meiða. Stykki. Stykki. Reglulega. Reglulega. Engin. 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 Glaði. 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 Fast. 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 Helvíti. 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 Skuld. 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 Endurtaka. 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 Virkur. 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 Latur. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Aldrei. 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 Engin. Engin. Glaði. Glaði. Fast. Fast. Helvíti. Helvíti. Skuld. Skuld. Endurtaka. Endurtaka. Virkur. Virkur. Latur. Latur. Sækja um. Sækja um. Aldrei. Aldrei.
Heppnast. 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 Hala. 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 Boye. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Óvinur. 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 Sveifla. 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 Hrópa. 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 Kasta. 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 Hæfileika. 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 Sekur. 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 Heppnast. Heppnast. Hala. Hala. Bogi. Bogi. Bæta við. Bæta við. Óvinur. Óvinur. Sveifla. Sveifla. Hrópa. Hrópa. Kasta. Kasta. Hæfileika. Hæfileika. Sekur. Sekur. Innan. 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 Myth. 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 Kveiti. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Mikilvægt.
Mikilvægt. Hlut. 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 Hækka. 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 Sofandi. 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 Niðurstaða. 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 Mitti. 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 Blása. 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 Innan. Innan. Með. Með. Hveiti. Hveiti. Mikilvægt. Mikilvægt. Hlut. Hlut. Hækka. Hækka. Sofandi. Sofandi. Niðurstaða. Niðurstaða. Mitti. Mitti. Blása. Blása. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Bardagi. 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 Spjall. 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 Fullkomin. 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 Risastort. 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 Þróa. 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 Yfirborð. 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 Snyrtilegur. Snyrtilegur.
Snirtilegur. Snirtilegur. Tilraun. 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 Skin. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Bardagi. Bardagi. Spjall. Spjall. Fullkomin. Fullkomin. Risastort. Risastort. Þróa. Þróa. Yfirborð. Yfirborð. Snirtilegur. Snirtilegur. Tilraun. Tilraun. Skin. Skin. Skulda. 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 Sal. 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 Rafmax. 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 Vakandi. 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 Perin. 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 Þvottahús. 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 Stormur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Einmitt. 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 Æðislegt. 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 Skulda. Skulda. Sal. Sal. Rafmax.
Rafmaks. Vakandi. Vakandi. Perin. Perin. Þvottahús. Þvottahús. Stormur. Stormur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Einmitt. Einmitt. Æðislegt. Æðislegt. Klerk. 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 Nágranni. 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 Skartgripir. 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 Haf. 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 Birtast. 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 Aðgerðalaus. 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 Kastala. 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 Gestur. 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 Tungu. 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 Fjársjóður. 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 Klerk. Klerk. Nágranni. Nágranni. Skartgripir. Skartgripir. Haf. Haf. Birtast. Birtast. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Kastala. Kastala. Gestur. Gestur. Tungu. Tungu. Fjársjóður. Fjársjóður.
Drulla. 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 Sammála. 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 Kross. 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 Bráð. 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 Dauður. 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 Hitastig. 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 Hætta. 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 Mysteri. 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 Rulla. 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 Duft. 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 Drulla. Drulla. Sammála. Sammála. Kross. Kross. Bráð. Bráð. Dauður. Dauður. Hitastig. Hitastig. Hætta. Hætta. Musteri. Musteri. Rúlla. Rúlla. Duft. Duft. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Reikistjarna. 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 Samningur. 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 Flugmaður. Flugmaður. Flugmaður.
Flugmaður. Hreyfing. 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 Útbreitt. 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 Æsku. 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 Staða. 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 Þjófur. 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 Strönd. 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 Skiptast á. Skiptast á. Reikistjarna. Reikistjarna. Samningur. Samningur. Flugmaður. Flugmaður. Hreyfing. Hreyfing. Útbreitt. Útbreitt. Æsku. Æsku. Staða. Staða. Þjófur. Þjófur. Strönd. Strönd. Andardráttur. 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 Meðan. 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 Leið. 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 Banka. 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 Skell. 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 Breið. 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 Op. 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 Tímaritið. Tímaritið.
Tímaritið. Tímaritið. Tíma. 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 Jörð. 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 Andardráttur. Andardráttur. Meðan. Meðan. Leið. Leið. Banka. Banka. Skell. Skell. Breið. Breið. Opp. Opp. Tímaritið. Tímaritið. Tíma. Tíma. Jörð. Jörð. Flókið. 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 Grafa. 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 Ýmsar. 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 Laus. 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 Vinna. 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 Snúa. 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 Eðlilegt. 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 Undarlegt. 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 Áhuga. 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 Merkja. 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 Flókið. Flókið. Grafa. Grafa. Ýmsar.
Ímsar. Laus. Laus. Vinna. Vinna. Snúa. Snúa. Eðlilegt. Eðlilegt. Undarlegt. Undarlegt. Áhuga. Áhuga. Merkja. Merkja. Huga. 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 Vavi. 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 Tilhera. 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 Vitlaus. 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 Líka. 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 Þögn. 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 Náungi. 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 Ævintýri. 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 Eiturlif. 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 Festa. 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 Huga. Huga. Vavi. Vavi. Tilhera. Tilhera. Vitlaus. Vitlaus. Líka. Líka. Þögn. Þögn. Náungi. Náungi. Ævintýri. Ævintýri. Eiturlif. Eiturlif. Festa. Festa.
Intak. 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 Perde. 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 Sion. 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 Cuida. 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 Áskorun. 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 Þoku. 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 Melungs. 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 Sinisort. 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 Launa. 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 Óformlegt. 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 Intak. Intak. Perde. Perde. Sion. Sion. Cuida. Cuida. Áskorun. Áskorun. Þoku. Þoku. Melungs. Melungs. Sýnisort. Sýnisort. Lána. Lána. Óformlegt. Óformlegt. Blessun. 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 Augnablik. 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 Heimskur. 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 Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð.
Heilsugæslustöð. Þunglindi. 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 Nema. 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 Hort. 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 Reynsla. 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 Minniháttar. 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 Hæl. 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 Blessun. Blessun. Augnablik. Augnablik. Heimskur. Heimskur. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Þunglindi. Þunglindi. Nema. Nema. Hort. Hort. Reynsla. Reynsla. Minniháttar. Minniháttar. Hæl. Hæl. Svo. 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 Fyrirgefa. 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 Lif. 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 Málfræði. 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 Ermi. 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 Byrja. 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 Sérstakt. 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 Tilhneigu. Tilhneigu.
Tilhneigur. Tilhneigur. Krukku. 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 Á. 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 Svo. Svo. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Lif. Lif. Málfræði. Málfræði. Ermi. Ermi. Byrja. Byrja. Sérstakt. Sérstakt. Tilhneigur. Tilhneigur. Krukku. Krukku. Á. Á. Útskýra. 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 Ákæra. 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 Sársauki. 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 Passa. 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 Tevja. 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 Feimin. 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 Þyngt. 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 Ættingi. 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 Rár. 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 Tapa. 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 Útskýra. Útskýra. Ákæra. Ákæra. Sársauki.
Sársauki. Passa. Passa. Tefja. Tefja. Feimin. Feimin. Þyngt. Þyngt. Ættingi. Ættingi. Hrár. Hrár. Tapa. Tapa. Röð. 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 Kostur. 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 Batna. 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 Fjall. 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 Ramma. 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 Lög. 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 Verkalýðsfélag. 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 Hermaður. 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 Búast. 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 Sápu. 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 Röð. Röð. Kostur. Kostur. Batna. Batna. Fjall. Fjall. Ramma. Ramma. Lög. Lög. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Hermaður. Hermaður. Búast. Búast. Sápu. Sápu.
Vista. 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 Þekki. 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 Lof. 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 Kabli. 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 Rót. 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 Ritgerð. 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 Vaxa. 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 Deila. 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 Stríð. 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 Mikið. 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 Vista. Vista. Þekki. Þekki. Lof. Lof. Kabli. Kabli. Rót. Rót. Ritgerð. Ritgerð. Vaxa. Vaxa. Deila. Deila. Stríð. Stríð. Mikið. Mikið. Setning. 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 Nagli. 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 Sigla. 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 Sérstaklega. Sérstaklega. Sérstaklega.
Sérstaklega. Fara. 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 Renna. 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 Engill. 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 Vasi. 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 Framundan. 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 Þétt. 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 Setning. Setning. Nagli. Nagli. Sigla. Sigla. Sérstaklega. Sérstaklega. Fara. Fara. Renna. Renna. Engill. Engill. Vasi. Vasi. Framundan. Framundan. Þétt. Þétt. Saltur. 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 Rant. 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 Ull. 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 Heilla. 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 Vopn. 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 Skuggi. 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 Gestgjafi. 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 Þjóð. Þjóð.
Þjóð. Þjóð. Vonsvikin. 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 Hugrekki. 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 Saltur. Saltur. Rangt. Rangt. Ull. Ull. Heilla. Heilla. Vopn. Vopn. Skuggi. Skuggi. Gestgjafi. Gestgjafi. Þjóð. Þjóð. Vonsvikin. Vonsvikin. Hugrekki. Hugrekki. Þótt. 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 Spenntur. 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 Keppinautur. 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 Hugur. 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 Öld. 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 Þó. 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 Jarðvegur. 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 Upphátt. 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 Heila. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Þótt. Þótt. Spenntur. Spenntur. Keppinautur.
Keppinautur. Hugur. Hugur. Öld. Öld. Þó. Þó. Jarðvegur. Jarðvegur. Upphátt. Upphátt. Heila. Heila. Brjóta saman. Brjóta saman. Járn. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Skipta. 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 Gildi. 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 Pita. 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 Ford. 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 Bakgrunnur. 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 Málmur. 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 Ósegur. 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 Járn. Járn. Á milli. Á milli. Skipta. Skipta. Gildi. Gildi. Höll. Höll. Bíta. Bíta. Ford. Ford. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Málmur. Málmur. Ósegur. Ósegur.
Vináttu. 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 Hæpni. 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 Maga. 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 Uppgötva. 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 Þreyttur. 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 Líkamlegt. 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 Eiður. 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 Staðreynd. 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 Höndla. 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 Höfuðborg. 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 Vináttu. Vináttu. Hæpni. Hæpni. Maga. Maga. Uppgötva. Uppgötva. Þreyttur. Þreyttur. Líkamlegt. Líkamlegt. Eiður. Eiður. Staðreynd. Staðreynd. Höndla. Höndla. Höfuðborg. Höfuðborg. Íbúð. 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 Ósk. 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 Útsýni. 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 Himinn. Himinn. Himinn.
Himinn. Dómi. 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 Villa. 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 Alvöru. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Minka. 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 Jaft. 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 Íbúð. Íbúð. Ósk. Ósk. Útsýni. Útsýni. Himinn. Himinn. Dómi. Dómi. Villa. Villa. Alvöru. Alvöru. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Minka. Minka. Jaft. Jaft. Undra. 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 Skjal. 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 Veðurfar. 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 Háskóli. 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 Klifra. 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 Now. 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 Halda áfram. Halda áfram.
Halda áfram. Halda áfram. Raunverulegt. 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 Traust. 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 Undra. Undra. Skjal. Skjal. Veðurfar. Veðurfar. Háskóli. Háskóli. Klifra. Klifra. Ná. Ná. Halda áfram. Halda áfram. Raunverulegt. Raunverulegt. Traust. Traust. Tónalegur. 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 Tugi. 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 Húsgögn. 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 Svæði. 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 Mars. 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 Skortur. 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 Þorp. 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 Undirstöðu. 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 Þægilegt. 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 Minnstur. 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 Tónalegur. Tónalegur. Tugi. Tugi. Húsgögn.
Húsgögn. Svæði. Svæði. Mars. Mars. Skortur. Skortur. Þorp. Þorp. Undirstöðu. Undirstöðu. Þægilegt. Þægilegt. Minnstur. Minnstur. Samband. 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 Óvart. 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 Fullorðinn. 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 Gera. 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 Giska. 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 Kurtis. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Framtíð. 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 Teiknimynd. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Samband. Samband. Óvart. Óvart. Fullorðinn. Fullorðinn. Gera. Gera. Giska. Giska. Kurtis. Kurtis. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Framtíð. Framtíð. Teiknimynd. Teiknimynd. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu.
Vandræði. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Tilkynna. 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 Kanski. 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 Samskipti. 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 Eia. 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 Loki. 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 Laukur. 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 Verð. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Vandræði. Vandræði. Gisti heimili. Gisti heimili. Tilkynna. Tilkynna. Kanski. Kanski. Samskipti. Samskipti. Eia. Eia. Loki. Loki. Laukur. Laukur. Verð. Verð. Æfa sig. Æfa sig. Merki. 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 Dagblað. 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 Bending. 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 Mögulegt. Mögulegt. Mögulegt.
Mögulegt. Pottur. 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 Fagna. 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 Glæpur. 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 Útskrifast. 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 Veðja. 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 Merki. Merki. Dagblað. Dagblað. Bending. Bending. Mögulegt. Mögulegt. Pottur. Pottur. Bekk. Bekk. Fagna. Fagna. Glæpur. Glæpur. Útskrifast. Útskrifast. Veðja. Veðja. Markmið. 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 Skipstjóri. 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 Gott. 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 Forðast. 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 Örlítið. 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 Frelsi. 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 Virðingu. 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 Rött. Rött.
Rött. Rött. Kotti. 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 Snjallt. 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 Markmið. Markmið. Skipstjóri. Skipstjóri. Gott. Gott. Forðast. Forðast. Örlítið. Örlítið. Frelsi. Frelsi. Virðingu. Virðingu. Rödd. Rödd. Kotti. Kotti. Snjallt. Snjallt. Nokkrir. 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 Sett. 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 Hlýða. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Smiður. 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 Dropi. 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 Markfalda. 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 No. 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 Viss. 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 Átak. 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 Nokkrir. Nokkrir. Sett. Sett. Hlýða.
Hlýða. Annars staðar. Annars staðar. Smiður. Smiður. Dropi. Dropi. Markfalda. Markfalda. No. No. Viss. Viss. Átak. Átak. Svara. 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 Leiða. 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 Klefi. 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 Kallkyns. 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 Sérstniðin. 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 Keppni. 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 Framleiða. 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 Nemandi. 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 Eldri. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Svara. Svara. Leiða. Leiða. Klefi. Klefi. Kallkyns. Kallkyns. Sérstniðin. Sérstniðin. Keppni. Keppni. Framleiða. Framleiða. Nemandi. Nemandi. Eldri. Eldri. Hætta við. Hætta við.
Ræða. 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 Saga. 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 Pilla. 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 Stjór. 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 Máttur. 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 Verkefni. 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 Yngri. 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 Venja. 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 Opinber. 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 Þráður. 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 Ræða. Ræða. Saga. Saga. Pilla. Pilla. Stjór. Stjór. Máttur. Máttur. Verkefni. Verkefni. Yngri. Yngri. Venja. Venja. Opinber. Opinber. Þráður. Þráður. Umfang. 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 Mistakast. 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 Venjulega. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Ríkisborgari.
Ríkisborgari. Viðskipti. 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 Verski. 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 Tyggja. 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 Eðli. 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 Berg. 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 Heiðarlegur. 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 Umfang. Umfang. Mistakast. Mistakast. Venjulega. Venjulega. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Viðskipti. Viðskipti. Verski. Verski. Tyggja. Tyggja. Eðli. Eðli. Berg. Berg. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Kæru. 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 Endurskoðun. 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 Því. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Eitur. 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 Hraður. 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 Svipað. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Mannfjöldi. Auður. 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 Hrættur. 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 Kæru. Kæru. Endurskoðun. Endurskoðun. Því. Því. Á bak við. Á bak við. Eitur. Eitur. Hraður. Hraður. Svipað. Svipað. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Auður. Auður. Hrættur. Hrættur. Hvítkál. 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 Án. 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 Tól. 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 Kerti. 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 Náttúran. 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 Grunnur. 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 Nál. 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 Sjúkdómar. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Hamingjusöm. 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 Hvítkál. Hvítkál. Án. Án. Tól.
Tól. Kerti. Kerti. Náttúran. Náttúran. Grunnur. Grunnur. Nál. Nál. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Draga úr. Draga úr. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Neta. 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 Hæð. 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 Mikill. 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 Tengja. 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 Stigi. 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 Satt. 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 Hátt. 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 Lofa. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slys. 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 Neta. Neta. Hæð. Hæð. Mikill. Mikill. Tengja. Tengja. Stigi. Stigi. Satt. Satt. Hátt. Hátt. Lofa. Lofa. Slaka á. Slaka á. Slys. Slys.
Hætt. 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 Skattur. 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 Sterkan. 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 Geisla. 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 Kanski. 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 Umhverfi. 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 Dómari. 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 Brenna. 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 Sal. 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 Blindur. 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 Hætt. Hætt. Skattur. Skattur. Sterkan. Sterkan. Geisla. Geisla. Kanski. Kanski. Umhverfi. Umhverfi. Dómari. Dómari. Brenna. Brenna. Sal. Sal. Blindur. Blindur. Mæta. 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 Laun. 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 Herferð. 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 Eyðimörk. Eyðimörk. Eyðimörk.
Eyðimörk. Skin. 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 Heil. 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 Hvenar. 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 Einkennisbúningur. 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 Vefja. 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 Þjást. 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 Mæta. Mæta. Laun. Laun. Herferð. Herferð. Eyðimörk. Eyðimörk. Skin. Skin. Heil. Heil. Hvenar. Hvenar. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Vefja. Vefja. Þjást. Þjást. Fylgja. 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 Forvitin. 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 Ríkur. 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 Dælt. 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 Sandur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Undirbúa. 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 Endanleg. Endanleg.
Endanleg. Endanleg. Einmana. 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 Vængur. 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 Fylgja. Fylgja. Forvitin. Forvitin. Ríkur. Ríkur. Dælt. Dælt. Sandur. Sandur. Hér að framan. Hér að framan. Undirbúa. Undirbúa. Endanleg. Endanleg. Einmana. Einmana. Vængur. Vængur.